Aluu isiginnaartoq. Neriuppugut ilorrisimaarlutit issialluartutit. Pulaartussarput sammilluarusullugu SMS-inut tunngatillugu allatut iliulaasuugut. Aallartitsinnata paasitilaarusupparput SMS-ikkut 30.000 kronit avillugit eqqorneqarsinnaammata. Peqataarusukkuit 1717-imut kina et allassavat. Aallakaatitassiallu affaata ingerlanerani makitaasimaguit sianerfigineqassuutit. Taassuma kingorna kina to-mut aamma taamatuffaarik. Eqqaamallugu Tusass konto immissagakku SMS-i ataaseq 12 kroneqarpoq, qulingiluariaq SMS-ersinnaavutit. Tamatigullu 2 kronit meeqqat inuusuttullu ataatsimut peqatigiiffiannut, tassa Børn og Unge Alliancemut ingerlaqqittassaaq. Taamaasillutit aamma illit ajunngitsuliornermut peqataasuutit. Piffissanngorpoq aallartinnissatsinnut. Isiginnaarluarina. Ja, toqqaannartumik aasiit aallakaatitsineq aallartippoq. Uani aallakaatitassiami ilaqutariit tamarmik angorusuttarpagut. Taamaammat unnummut immaqa inuusuunnerulaartut saaffigaagut. Unnullu aliikkusersuinerup aqqaniissooq. Taamaammat aliikkusersuisartoq angut tamatigoortoq Ujarneq Fleischer nersualaarusullugu unnummut maanga qaaqquarput. Ullumikkut tupaallatsipparput, atagu qanoq tupaallatsikkatsigu qisuariarnersoq takulaariartigu. Okay, massakkut Ujarneq tupaatsikkiartulerparput. Tassa qatanngutaanukalerpugut Perimut, Peri ernera, Siku ullumikkut inuuissiorpoq. Ujarneq isumaqarpoq Hinnariup Siku surpriseriartuleraa inuuissiormat. Nalulluinnaavippa aggilersugut, taamaammat qilanaartupilussuuvugut tupaallatsitsinissatsinnut. Okay, toqqoqqavugut kisitta. Okay, Kaltornannguaq angajukkut ukiortileqqutissapput siulliupput, taava uagut kingulliulluta isissuugut. Ujarneq oqarfigineqarnikuuvoq sofami issiassasoq pissutigalugu iserutta takusinnaassaginnami. Uagut malinnaassuugut. Eqqoriarsinnaaviuk suumaaniittugut? Aallakaatitassiarput kilometer takunikuuiuk? Ja, tassami. Takullatsiarnikuuara tamaajunngitsoq. Okay, nalunngiliuk sumut tunnganersoq? Okay, Ujarneq. Nersualaarusullutit unnugu TV-mi toqqaannartumik qaaqquatsigit. Ujo, suisi, hej. Siikku illit aamma pilluarit. Qujan. Aajuku illit pissatit. Ilumoorpunga, aggissuit. Arpisu. Tikilluaqqusiuk! Woohoo! Ujarneq Fleischer! Woo! Yeah, yeah, all right. Qaingasaak, ilumoortumik. Kia ilimagaa taamarsuaq. Tassa taamaammat taamaasiorusuppugut. Tikilluarit. Qujan, qujanarsuaq. Qujanarujorujussuaq akuersigavit. Tassa ilaana. Yes. Ujarneq, unnummut qaaqqunikuugatsigit, allatut ilisarisimalerusullutit sorpassuit ilinnut tunngasut nalunngilarput isiginnaartitsisartuusutit, filmiliortartuusutit, eqqumiitsuliortuuvutit, inuusaliortartuuvutit. Kisianni unnummut ukua soqutigineruagut takunikuunngisagut. Aamma meerarparpassuarnik inuusuttunillu, inersimasunillu, nuannaartorinnitseqaravit inussiarnerlutit sullaaffigiuaannarakkit nersualaarusuppatsigit. Ja. Okay, ja. Ujarneq 1985-imi Sisimiuni inunngorputit. Assimi takulaassuugut, takkuuk aana Ujarneq, nukappiaraq. Soorluuna mikisunnguullutilli imminut tatigillualersimasutit. Tassami taamaappasittorujussuuvoq. Uuma nukappiaqqap eqqarsaataani suummita ingerlappat? Arnold Schwarzenegger, Rocky Balboa, taavalu Rambo. Rambo, tassa taakku nuannaartorisuutit meeraallutit. Sure. All right. Aamma allami nuannertorujussuarmik assiuteqarpugut. Klassefestertutit asseq. Suu nuannersorujussuarmik haa uani pikeqqavutit. Ia. Una qangarujussuarluni takuara. Ia, tassa taamaammat tassa aallakaatitassiorpugut takoqqinnerussagakku. Inga, tassa atuaqatiga ulloriaanngikkunik qanormaa ateqarpa qangali takuara. Ujartaraluarpara Facebookimi. Takugukku Ujarneq kammagiumalaariuk. Ila, ja. Suu. Yes. Ulloriaq uani ila pikeriaatsit imaattoq, alutornalaartupilussuuvoq. Taamatut meeraallutit pikinissat taamatut pingaartippiuk immaqaluunniit? Tassa eqqaamasara malillugu pikisarnera ilulleqartarpunga qangali. Taanna maluginiarnikuuara. Kisianni tassami allatulli ipertunik atortarpunga aamma. Yes. Ujarneq, qatannguteqarputit angutinik sisamanik. Ja. Aarenti, Rene, Peri, -lu pingasut utoqqatserpunga. Assersuut uani angajoqqaasilu takulaassuarput, juullisiortusi 98-imi, tassa ataatariva Ove Karl Fleischer, anaana Taavannguaq. Taavannguaq, suu, taama. Massakkut qatanngutiviit ilaat tupaallatsitseqataanikoq maanga qaaqqorusuppara, tassalu angajut Peri Fleischer. Peri, tamassa. Qujanaq. Qujanarujussuarlu tupaallatsitseqatitaagavit. Ila. Tassa pilersaarusiorpugut torrattupilussuarmik. Suu. Angut ataaseq pasitsanngiivik. Ilumoortumik pasitsanngiivik. Suu. Taava oqarfigaarami aamma taava pikkorittutit. Taava oqarfiginerpaava tassa isiginnaartisarami ilinniartitara. Naa, ja, ja, tassa taamaalluarsinnaavoq. Ja. Peri, apererusuppakka ilissi qatanngutigillusi qanittuararsuuvusi. Ujarneq nukkatut qanoq ilisaritissinnaaviuk? Ujarneq nukkatut tassami assigiinngitsorpassuarnik ima ilisaritissinnaalerpara kisianni soorlu immikkuullarilaaqqutigigamiuk taanna kreativiusarnera assigiinngitsunik taavalu aliikkusersuiniartarnera. Aap. Titartaasarami taavalu filmiliorniakuinneq ingerlattartorusullugu mikisuulluni meeraalluni. Taava ilaanni atuarfimmigaanni uanga soorlu folkeskolemigaanni asoorsimallunga. Asoorsimasoq nipilersorpaluk. Taava Michael Jacksoni appisimaaraa. Taava ima ilaanni terlinganinngaanniit imaasilaarlunga filmiliorluni, filmiliummut qitittuusaaqattaarluni Michael Jackson tassa taamaalioqattaarluni. Tassa frisk, tassa frisk. Taamatut, suu. Ja, ja. Ujarneq, soralussatit tassa Peri meerai Zico aamma Inuuna qanittuararsuugatit, akkaraaffigaat, aamma arlalinni allani soraluaqarputit. Suu. Assersuugani ukiortaarsioqatigiittussat takulaassuarput. Ai, ajornaqaaq. Ilinnut akkaaraaneq qanoq pingaaruteqartigaa? Ajunngilaq. Ajunngilaq. Aana, imaattoq, guuteqarpugut timisinnassutit. Soralussanuku asanarluinnartut. Ila. Ja, qisiivik. Taamaappoq. Ajunngilaq. Taanna soralussasilu nuannersunik arlaannik nalunngilara, tassami nuannisaaqatigiittartusi arlaannik. Tassa nuannersorpassuaqarpoq aamma. Ja. Tassami soorlu paasiusaarneq allallu. Qangali aamma uagut pigigatsigu aamma qatanngutigiilluta. Meeraalluta taava. Tassa immaqa aamma oqarpunga uanga kipaarpoq. Amersuaatini immaqa arlaat. Tassa taanna ingerlatiinnartarakku. Taava paasiusaartarpugut Zicoluunngimmat aamma Inuuna. Niviarsiaqqat, nukappiaqqat tamaasa, bum. Ima tigoraarlugit arlaat sunaagaluarpalluunniit ajunngilaq. Nuannisartorujussuusarpugut. Ja. Taava tassami sammeriortarakkimmi taava filmiliornikuugatta Zicolu. Taava taamaalilluni aamma illooraa Ivaaq aamma tassa taamaalilluni. Qaa, aamma uagut filmiliorumaarpugut taamatut. Paasiusaarluta. Ja. Ilaala. Tassa apersortimmat qeqarmat avannaani imaattorput, filmiliorpugut taamaalluta. Takunikuuara torrattorujussuuvoq. Suu. Mobilerneq sanaaq. Immaqa taakkua arlaannik immikkut takulluarsinnaavagut. Suu. Facebookimi peqarpoq. Ja, Itumaro Palo Studio. All right. Aamma Ivaaq Fala. Ivaaq aamma YouTuberiugami, taamaammat aamma YouTubemiippoq aamma filmiliaasartigaa Ivaap. All right. Suu. Ilissi qatanngutigiittut, soorlu aamma unamminiakujulaartartusi, assiuteqarpugut uani, soorlu unammilaartusi kinanut kittunerunersoq, taava takulaartigu kina uani ajugaanersoq. Suu. Massakkut kina nakuunerua? Suli, suli artorpaa. Tassa. Massakkut artorpaa. Nå, ajunngilarmi. Ila. Ja, imaattoq. Maluga pimoorussusuga. Taamaallugaana. Taamatut ila unamminialaartaraminga. Taava ima una aqqilaarlu. Ja. Ima træneqqammerlunga, styrkeqqammerlunga aamma taamaallunga. Taava anaanakkunni taamani. Taava ilaarnialeraminga taamaalluni, trænertumik aporneq allallu. Taava isumamajassa tikeriataaraminga. Ujarneq, misilaaruk isikkut allanngortinngivillugu, isigalunga. Majaporninngilaarit. Uaniatungaanut qiviaqqasussaalluni. Naa, sorlui sukataarnerpaasut. Naanagaarluni, aamma innimi tassa. Naa, angajuni unammilliusallugu aasiit aamma. Ja. Arlaatigut. Suu. Qujanartoq. Suu. Malunnarpoq ilissi qatanngutigiillusi, aalajaallusi, tassami. Suliaqarluartartusi aamma illit arsartartutut aamma IT-79 meerai kajumissutserneq sungiusaasutut meeraqarpatsigit. Taanna angajoqqaassinniit immaqaluunniit suminngaanniit pingaasiuk taanna piumassuseq? Suminngaanneerpa? Ujarneq immaqa illit siulleq. Suu, uangaana Kujataaniillunga Qaqortumi arnap orninnikuugaminga taamaalluni. Naluaraluunniit kinaasoq, naluara aquttakka nalunnginnerai. Nalorpasippai. Kisianni tassa oqarfigaminga ornillunga. Ujarneq illit kikkut ilaqutaraagit. Tassa Sisimiormiuuvunga. Ataataga Assaqutaarmioq, anaanaga Sisimiormioq. Olsen taavalu Fleischer. Okay, tassa paasivaa. Ilaqutarpassuit Sisimiuni arlaat. Suu, ilaqutarpaaluuvugut tassa arlaliuvugut. Tassa taamaammat, immaqa taamaammat imaattoq takutitsilluartartut arlaatigulluunniit. Ilaquttakka pillugit. Taava eqqarsileramami ilaa soorlu qatanngutikka, angaaqqakka ajakka, eqqarsaatigilerlugit taakkua aamma sunniuteqangaatsiartut. Ilaa, ilaqutariinnitsinni taakku pisartut assigiinngitsut. Tassa uanga taanna aamma soorunami pisuutissinnaasarpara ilaa taamatut ilaqutariit akornanni peroriartornermi uku takutikkusussinnaasugut aammalu ileqquliussimasugut aamma ingerlateqqikkatsigit. Ilaqutariit eqqartornerani anaanarsi, anaanavit, taavannguup inuulluaqqulaarusuppaatit. Ugguuna takussuat. Ernertaarniariariariarama aamma tassa ernertaarpunga. Ernertaara soqutaanngilaq. Soorunami. Agata. Uluga. Ajunngitsunnguuniarina. Qanortoq aamma ununaalluarisiuk. Asavataarpakkit erligivataarlutillu. Asasatillu ajunngitsunnguugisi tamannguassi. Ja. Hej, oj. Aa, nu. Ja. Tassa uani anaanat taamani apereqqaarakku Sisimiuniippoq. Aa, tassa. Kisianni, ja, takusinnaavarput angerlarsimaffissinni. Kisianni tassa Zico inuiani anaanarsimaanngarpoq. Soorunalimi taanna atorluassavarput. Taamaammat Taavannguaq Fleischeri maanga tikilluaqqorusuppara. Taavannguaq tamassa. Ta, ja, ta, ja. Hej, Taavannguaq. Hej. Tamassa. Tamassarujussuaq, qujanarujussuaq unnummut aamma aaneeqataassinnaagavit. Taavannguaq sisamarsuarnik erneqarputit. Ja. Ujarnerlu nukarlersaalluni. Angajummini suna allaanerussutigivaa? Ja. Assigiinngissuteqarpoq imaluunniit allaanerussuteqartarnera tassa unaavoq, Ujarneq mikisuullunili titartaani nuannarispilorujussuuaa. Aa. Isiginnaartitsiniarukku soqutigisorujussuuaa. Ja, soqutigisarpassuaqarpoq. Immaqa ila quttani aliikkusersuisuunerulluni. Tassa taamaappoq, ja, aliikkusersuisut. Aamma spillerneruvoq. Aviseerarneq. Aa. Aamma suu titartaaneq. Ja, ja, nuannarisorujussuuai. Ja. Tassa soorluuna Ujarneq anaanaata erninnguarilaaraa. Uani asseq anaanaata erninnguarpasilaartorujussuuaa takussuarput ajornaqaaq. Apasitikkulu. Suu, tassa taava. Suu. Ajoqqa nuannarissavaa taamatut oqartutit. Anaanaata ernikkulua. Imaattoq Taavannguaq aamma illit assimi nassiunnikuugatsigut, Ujarneq atualeqqaarmat. Assi takulaassuarput. Oqarputit uani atuariartorusunngikkaluartoq sooruna. Taamanikkut tassa qaa apasitikkuluk atualeqqaartussaavutit tassa atuariartortariaqarputit. Anerusunngiivit, taamanikkut blokkinni najugaqarallartaratta. Nammineq atuarneq nalugami atuariartornianngilaq. Aa. Tassa. Aa. Paasinarpoq. Aa. Apasitikkulunga tassami ilinniartussaagakku atuarneq. Taamaammat atualeqqaartussaavutit. Aa. Qujanartumik naammassivat folkeskole. Suu, tassa kiorlutillu. Qujanartumik. Ja, ja. Suu. Aa. Imaattoq tassa eqqaavaat taannguaq mikisunnguusorlunili titartaassalertoq. Ukua titartagaasa siulliit ilaa immaqa takussuagut. Tassa taakkua immikkut. Ja. Aa, una ja, naannukappiaraq titartaasaq ajornaqaaq inequnaq. Allanik aamma taakku titartakkat aatsaannguaq eqqaasakka. Aa, una wow. Ujarnerup titartagarivaa juullip nalaani. Aamma allamik peqarpugut. Aa. Ja. Oo, suminngaanniit pissarsiarigassi. Ja, tassa. Taakkua Taavannguaq, qanoq ukua oqaluttuassartat taakkua assit. Oo, oo. Ja. Ja. Misissuillaqqittorujussuuvoq maani. Anaana oqaluttuartilaariarlugu taama illit eqqaasinnaavatit. Ja. Qanoq uku oqaluttuassartallit? Tassaana ila titartaasartorujussuugami suliffinnut aqqusaartarpoq. Napparsimmavimmut suliffinnut. Ilaanni soraaraangami aqqusaartarpaanga ilaannikkut tassa ornilaartarpaanga. Taamaammat suliffinni titartaarujoortarpoq. Aa. Pappiaqqani tunisarakku uanga suliaqartillunga utaqqerusukkuninnga utaqqissavaanga. Aa. Taava titartaarujoortarpoq. Taava aamma eqqartortarparput aningaasarsiortariaqartarpugut aamma ila taama pilerigisaqarpoq juulleriartorpoq. Sutorusuppoq, suserusuppoq, pilerpara taakku pikkoritsigalutit. Titartagaat taakku uku naakakkammi inequnaq kusanaq ilaquttatsinnut taakku immaqa akililaarlugit tuniniaasinnaavutit oorani katersiniassaatit. Taava taamaasillusi tuniniaavoq. Tassa kupeerpakka ilai taamanikkut tassa angaarsuakkuma eqqaamalluaqqissaarpaat inequgalugu tassa pisiffigisimallugu. Ja, ja. Taava aamma tassa juulli eqqartorallartillugu. Alutornartorujussuuvoq Uarmi pingasuullusi assiutigaatsigit juullikkunni. Sorujuit. Eqqarsartuala, qaa, uanga piareersaarlunga aasiit qulli. Ai, assiseqatigilaartukkut tigussamasi piareersaavunga. Soorlu assulli. Ilumoortumik taakkua taaneqartarpara awkward family photos. Suu. Eksempelimi tigusilaarnikuuvunga aamma inuit allat paasiniarlugit soorlu aajuku aamma ilaqutariit sumiunnguunerput. Suu. Taamaattumik ilissitut assiliisimasut. Suu, tassa taama. Aammaluunniimmi tigunaarsittut nualungaarlutami soorunami taama oqarfigigatsigu. Naalakassaaq. Unnullu taava soorlu qanoq. Taavalu angingaarami taakkua qaatikulunnaavasimi assi. Ilumoortumik taavalu annunnersutaa nuannequtaasorujussuulluni. Quinnaveersaat. Taava alleqqugakkit naalakassaaq. Taava inuuneq ima assiliivutit ilaa. Assigiinngikkunik arlarput soraluamik immaqa assiunarpai. Suu. Tassa aajuku soralussatit marluk uani issiapput aamma isiginnaarput. Taavannguaq Perilu. Qujanarujorujussuaq maani issiaqatigilaarsinnaagatsigit, unnullu ingerlaqqissammat qinnuigissuassi qamunngaqqeqqullusi. Pattaaniarsigit Perikkut taavannguaq. All right. Aa, taali. Ja. Ujarneq. Nalunngilara tassa titartaani ulloq maannamut ingerlakkit suli. Aamma nalunngilara ullorsiuteqartutit ullut tamangajaasa titartaasarputit. Ja, ukua takussuat. Una imaattornikuuara. Ikka. Anisinnikuuara, titartagarivatit. Tassa taamaappoq. Uku tegneseria takutilaariarutsigu aamma skærmikkut. Qanoruna una oqaluttuassartalik? Tassa itsupaqatuteqarmik ateqarpoq una titartartagara. Okay. Ja. Tassa qangali titartartarpara taanna. Aamma filmiliarnikuuvunga taamatut isikkulimmik. Aa. Kisianni tassa suu. Taava Ujarneq ima, qinnuigilaarusuppakkit ukua titartakkat. Aa. Atuarsinnaavigit taava soorlu tassami ilaa. Oqaatigalugit. Ilaana. Yes, torrak. Massa oqaatigissavarput ukua. Ja, ja, tamaasa tassa. Inuit isigivaat TV-kkut. Oqaatsit kisianni peqqarnilaarsinnaapput. Tassa taanna akuerineqareerpugut. Okay, tassa aana. Imaakkami. Siulleq ilaa. Angoraraa, illit suugavit tangooq. Qassinngorami nipangerniarit. Qassi nipangerit. Ngora nipangerit. Mila nipangerit. Qassinngorami Mila ingerlaniarit. Shit! Taava, fuck, fuck, fuck. Oqarsimassagaluarama qassinngorami innajaartorniaritsi. All right. Yeah. Okay. Ja. Yes, yes, torrak. Tassa tusaamavara taakkua immiunnikuugitit aamma naluara ukorpiaansi. Aamma allamik titartagaateqarpugut tassunga ikiortittariaqaravit. Maannakkut kammalaatit Henrik Hansen, Shorty, maanga qaaqqorusuppara. Taa. Ilu. Ilu. Aa. Attaali. Fjernsynikkorusunnaajortorsuaq. Tassa. Aperalugu inussiarneqaaq. Qanoq taajussuakkit, Henrik, immaqaluunniit Shorty? Shorty, tassa Shorty. Shorty. Bum, ilu. Qivi, illit una pinikuuat. Aap. Tassa atualerpasi, Ujarneq illit taannaassuutit, qanormi itsumaalu paqqutiusannguaq. Taava illit, Shorty allat uku. Taava massakkut qinnuigissuassi tassa inuit isigivaat skærmikkut. Nipilerlugu takanna. Suusi tamaani? Kammalaatikkaluuna shoppingertugut. Ja. Ingaana. Naa, illit. Ingaanaatit itsupaqatuteqaq. Aap, tuava. Ativakkaaq. Qanoq qinngasaarlutit, qinngasaarneqartartigaat. Illimmi, Mila. Ha? Amiilaarna, nipangerniarit Mila. Amiilaarnarunnaarlutit. Hej, ilipaqutit. Mila taama pinnagu. Nipangerniarit qasseqaannaravit. Illit. Nå. Ii, pattatsilaarniarsigit. Okay, ja. Tassa peqqarniilaarsinnaapput ilaa. Kisianni tassa unnummut aamma ilaa. Tassa pequilaaratta. Unnuk pequerfiuvoq. Tikilluarit, qujanarlu atuffasseqataalaarsinnaagavit. Ilissi ukiorparpassuit kammalaatigiippusi. Ujarneq, 2 liter dunki eqqaagukku suna illit eqqaassuiuk? 2 liter dunki. Taava, Shorty, illit aperissuakkit. Suna eqqaaviuk? Taamani. Aftenskolerlutaagunarpoq. Aap. Qanormaa. Aftenskolerluta sanilereerikkatta. Atuarfimmi tassa. Aap, matematikkinngikkutta sunerpugut. Aap. Taava una pimoorussinerusarami nalinginnaasumik. Taava una taanna pimoorussiisukassaagama. Kiisami uanga pimoorussi. Taava imertorujoortarami aftenskolernermitsinni. Allattuerujooruttortua saninninngaanniit tunkeralammi anaagaminga maani. Nippi, tunk. Taava tuparujussuarlunga saninneq qitutsittorsuaq. Unnuk tamaat maagigakku. Asoorluta centrumimut alakkaalluta. Centrumiliinnarta, qami. Taava Høegh nallilerlugu. Tassa aputeqarunarpoq taamani siallernikoq. Taava aput slushisiusassuaq. Tasikkuulerluta uiartilaartussaagunaraluarlugu imannak pissilaarsinnaalluta. Siullinngortippara. Siullinngormat niuatigut tiguakka. Joo, ja, suu. Mamaagalugu taanna anaatinnera akerusuataarlugu. Tatsimut isitseruloorlugu. Siumut tigigami. Silaannakkoorluni inuttai qitutsinertut. Ulluulluni inuttai. Prankeruminartigisumik. Tassa uanga aatsaat kisianni anaanera eqqaamavara. Taanna nuannernerugami. Aa. Nuannerneruara. Taamaaliortusaanngilagut. Okay. Ujarneq imaattoq. Ikinngutivi allap aamma maannakkut inuulluaqqulaarusuppaatit ugguuna. Una. Ja. Ujarneq sunniutai uanga inuusuttuaraaninninngaanniilli takkunnikuupput tassa imaakkami una titartaasarnera pikkunartorujussuugami kakkapasittunik titartaasarami. Taavalu taamani titartaaniakujuttarlunga. Ingammik graffitiliorniakujuttarlunga arlaalluunniit. Taava klubbimiilluta kammalaatinilu. Uanni angajulliulaarami taamaammat kammagilernera kingulliulaarami allaninngaanniit. Taava titartaasimariaraangamik nerrivimmut qimassimagaangatsigit tassa angerlaallugit ingasagalugit qanoq uku iliortaraat. Taava malinnaaffigalugit taamatut. Taanna ila, taanna aamma nukissaagami. Kisianni tupinnaqutigigamigit ullumikkut suli taamatut nukissamik tunisisarami. Siullermik titartakkaminik aqqutissiuuttarpaanga, taava massakkut oqaloqatigiinnikkut nukissamik tunisarpaanga assersuutigalugu inuutit imaalioruimmi imaluunniit tassami immitsinnut taamatut atorluartaratta kammagillutalu suliffigullu assigiipajaariarami taamatut imminut tarrarsorfigaluta nukissannguanik tunisarpugut imminut. Qujassutissaqartuaannarpunga Ujarnermut. Neriuppunga qilanarisarput taanna utoqqapalaanngoqatigiinnissarput angujumaaripput marluulluta. Imaluunniit amerlasuulluta marluinnaanata ilaa kammappassuaqaat. Taakku tamarmik utoqqapalaaqatigiumaarigut. Yes. Tassa inuutit ilissinni ulloqeqqarsiortut tassani iluatsillugu slideriaripallapparput. Aa. Okay, Inuuteq Stocki tassa eqqumiitsuliortutut massakkut ilisarisimalluarparput assiliisartuuvoq. Oqarpoq, meeraammalli nukissanik tuniuartarsimagit, taanna ilisimaviuk? Tassami taamanikkut naamik. Ima tassami uanga nammineq uku suliakka aaqqissornikuunnginnakkit soqutigalugu ingerlaannaq torrutiinnarlugu titartaasinnaasarama. Qimaannartarnikuuakka eqqaasaatigut titartakkakka soqutigivallaarnagit. Sunaaffa nukissanik tunisingaatsiartarsimasut qimatakka. Aa, aammalu oqaloqatigiinnikkut massakkut aamma nalorsaraangat. Suu, ilaana. Tassa oqaloqatigiinnikkut tassa tamakkua suulluni aqqusaartakkagut. Ingammik soorlu immaqa eqqumiitsuliortuulluni inuuneq imaannaanngissinnaasarmat taava soorlu taamaattuunarpoq aamma nukittorsaatigalugu. Oqaloqatigiissusigisarparput. Ja. Allarluinnarmik massakkut aperilerpakkit, pinialuttarpit? Ja. Qanoq pinialoriaaseqarpit? Tassami aavartarpunga. Aa. Tuttunniarlunga puisinniartarpunga, kisianni qangarsuarli puisinniarpunga. Taava imaattoq. Aamma arnarnikuuvunga inequnarnerpaamik. Okay. Suu, maali, piniarlugu? Suu, piniarlugu. Okay. Taanna siunertaralugu arnaq. Aa, aa. Iluatsinnikuuara taanna. Okay. Suu. Tassa qujanarmi. Suu. Kisianni uumasut eqqarsaatigineruakka uani. Nå, aa. Soorlu, ja. Tassunga tunngatillugu tassa kammalaativit, immaqa kammalaatiginerpaasappat ilaasa attaviginikuuarput uanilu piniariaatsit assigiinngitsut ilinnut tunngasut. eqqartulaassavai. Pikinnguaq. Hej, Ujarneq. Dude. Manna ilisaraajuk. Nunarput. Kananiittuta. Titartaariornikuuvugut. Ugguuna tuttut nuinnikuupput titartaariarluta illit allaaserlutit immaqa. Immaqa 5 meterit taama qanitsigilerlutit uniaqquit nerisoq isigerusaarlutigu illit. Tununni toqqorlutit piki. Allaala. Taava toqqorlutit naamik, naamik. Soorunami avarfiunngimmat itigartinnikuugakkit illit kamaaratallakkunaarlutit. Soorunami takugamitigu qimaavoq. Taava aqissorniarnikuuvugut ikani. Ikiligarput ujaratsigu. Illit allaat. 22, 250-iugunarpoq illit paarigakku. Ileqqasoq nassaarigakku. Oqarfigaakka toqoqiuk. Ammulliup saakkavit. Taamaallaat qoorteqqalagit. Uummattaaq tamaasa nuis. Nerisinnaajunnaarlugu. Asu imminerparput evalu. Aamma tamani ukalernikuuvoq eqqakattaarigaluarit uaasiit. Ataaserakku eqqaaviuk. Tassa tamaat. Kakkaqaasaa ila. Aju. Iluatsitsillugu. Aamma una kuuk. Taqalunniartarfigaarput. Kanani assaannatsinni imaattornikuuvugut. Illit tigunikuuat taava artulerakku imaalinnikuuat. Allaanngimmat sunaalaat. Maqaasinaqaatit. Taamaalilluta tamaanngaqqikkumaarpugut manna takutinniaannarlugu. Aa, Sisimiut nuulaarniarit. Ajunngissaatit. Aa. Joo. Killitsinnanngitsoornanngilaq taamani kammalaatit takussavit. Aa, taama. Assa, wuu, ukua nungussavakka immaqa. Tassa, unnummila. Tassa ulikkaarpugut, ernumassanngilatit. Angora, Pikinnguaq, ilumoortumik atinnguaq tassa taamaakkami Pikinnguugami, ja, aannguaruna. Ja. Soorluuna Pikip atia aliikkutarilaartarisi. Soorlu qanoq? Qaa, aseralak. Pikeq, pikerleq, pikileraq, pikeqqoq. Pikiaroorneq. Pikikaagullik. Suu, pikimangeq. Ei. Pikikuujuk. Naaffeqanngitsut, oqaatsit suu, ilumut pikertalersinnaasut. Suu, taamaalilluta Facebookimi begivenhediliussaasut. Begivenhed, ja. Ima Piki eqqaavaa Sisimiut. Aamma imaallaat Sisimiut uani takoqqilaarpat. Suu, taamaappoq. Maqaasinaqaaq taanna aamma, ja, ilisarnarsuarpoq. Tassa ukiorpassuit Nuummi najugaqarputit, kisianni taanna Sisimiormiuuneq ilinnut qanoq isumaqarpa? Tassa isumaqarsuarami assut. Tassami arnaatiga ikasalaartarpara tassa, qaa, Sisimiut nuulaarniarta taamatut. Aa. Siullermik ikasarlunga, soorunami naggataatigut pimoorussiartuaaq. Kisianni soorunami suli tassunga killinngilagut. Kisianni kiisami ukioq manna oqartupajugami. Ajunngilaq aap, suu ukioq ataaseq. Taama. Iluu? Tassami naluara qanoq ilumoortiginersoq kisianni tassa. Paasisinnaavara ilaquttani pillugit maaniikkusuttut aamma. Aap. Taamatut ilaana. Ja. Suu. Taava tassa Sisimiut maqaaseqaara. Taanna oqaatigisinnaavara. Illit aamma Sisimiormiuuvutit. Ilinnut aamma tassani ilisarisaqarpit? Suu, ilisarnarpoq. Ja. Kisianni uani eqataanikuunngilatit? Ila. Suu, uanga kalaaliminerniarfimmi piniartara. Aamma qujanartumik Ujarneq illit piniartunngorsimannginnavit eqqumiitsuliortunngorlutillu. Ila, taamaappoq suu ilumut, tassa uanga malarpua. Suu. Imaassinnaavoq massakkut pineqarinnerulaalersimasutit. Ila. Arnat tungaatigut immaqa taanna. Suu. Tassa taamaappoq ilumut. Yes. Hinnarik, AKA Shorty, qujanarujorujussuaq maani kammalaatit Ujarneq issiaqatigilaarsinnaagakku aamma atuffassilaarsinnaagavit. Pattaanniarsiuk, Hinnarik. Ja. Qujan. Okay, Ujarneq. Massakkut nipilersuutinik tusarnaalaas, atagu, erinarsulerputit. Asuli una. Piarisungaana. Imaattoq, ilaqutariillusi taanna nipilersorneq ataatsimualaarneq, nalunngilara initusoorujussuusoq aamma illooqarpaaloqarputit erinarsortartunik. Yes. Taamaappoq. Taava maannakkut maanga scenemut qaaqqorusuppara, ikiuna Christiansen Olsen aamma Ove Mørch. Aajuku. Tassa taakkua piareersorujoorneranni aperilaassavakkit, taanna ilaqutariinni erinarsualaaqatigiittarneq ilinnut qanoq sunniuteqartarpa? Ilaanni sunniuteqarsuarput, eqqaamasarpakka makkua soorlu katersortarfinni ataatsimualaartarnigut. Pinnguaraangatta, soorunami immaqa taamanikkut pinnguaraangatta eqqarsaatigineq ajorput. Kisianni nalunngilarput erinarsorpalaartoqartoq. Ja. Taava peroriartornitsinni soorunami taava misilanaartarluni akuusariaqaasalluni nalullugulu. Qajuna. Uanga akuallaarnikuunngilanga. Aap. Taamaammat immaqa aamma nerineqarnerpaanngilanga. Kisianni nuannaaqataasarlutit. Nuannaaqataasarlunga. Ja. Kisianni. Tassa taannartaa nuannertua. Ilumut. Taava qitinneq kisianni taava qitittarpunga arlaatigulluunniit taama. Ja. Suu. Yes. Okay, massakkut ikiunakkut piareermata. Tassa Olsen Kidsikkut saqqummersitseqqammipput. Taamaammat pernarlutik maani ikiuna. Pisimaarfigissuaatigut Olsen. Hey, woo! Bandiminngaanneersumi, Olsen Kidsiminngaanneersumi. Illit illutit pissangarsuarput. Ja, illit pillutit tassami akuersinikuuvunga. Ukiorpassuit appisimaartannginnama. Yes. Qujan. Unnuk manna atuakkiassarput. Unnuk manna allaneqartussaaq. Aallartissaaq New York Citymi. Manhattanip orpippassuini. Yeah. Aallartippoq tallimanngornermi. Manhattanip qaammatigissuunga. Atuakkap uuma oqaluttuassartaa. Atuakkap uuma qalipatigissortaa. Aappaluttunik siggulinnguaq. Soorlumi tassa sukkuarannguaq. Aappaluttunik siggulinnguaq. Soorlumi tassa milukajarannguaq. Manhattanimi, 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 Manhattanimi. Qaammarimissittoq. Hii. Manhattanimut, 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 Manhattanimut. Ersikkaluanngilaq. Illoqarfimmi sininngisaannartumi. New York Cityp orpippassuini. Savaaqqalamaqqunikkunngorneqaleruttortut. Savaaqqalamaqqunik malersuileruttortut. Aappaluttunik siggulinnguaq. Soorlumi tassa Glorialinnguaq. Aappaluttunik siggulinnguaq. Kisineq ajortoq manniarannguaq. Manhattanimi, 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 Manhattanimi. Qaammarimissittoq. Manhattanimut, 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 Manhattanimut. Ersikkaluanngilaq. Iliuuseqarputit orpippassuani. Sissueqqissaaqqissaarniarninna. New York City orpippassuani. Sissueqqissaaqqissaarniarninna. New York City orpippassuani. Sissueqqissaaqqissaarniarninna. Aappalu tunisiggulingua. Woohoo! Ikiuna, qujanarujussuaq. Olsen Kid, imaallaammi aamma taamatut peerlutit maani KNR-imi verdenspremiereerput. Qujanarujussuaq. Okay. Ujarneq. Massakkut tassa allamorluinnaq saassuugut. Filmiliornerup silarsuaanut saassuugut. Aarit. Tassani meeraallutit ila akuulerput tassami filmiliorneq soqutigilerpat. Taava tassunga pulajartuaaqatit GU-qatiginikuusat tassa Qapummi videomik ajugaaqatiginikuusat Ivaaq. Yes. Tusarfigilaassuarput. Aarit, kakkaak. Ja, ja, ja. Kommi. Big Brother. GU-t aningaasaanerluta, ilagiikkaangatta immitsinnut allaamitiutaartarluta, fantasinnguataartarlutik. Immaqa apparatiminngitsualerutta ukiut pingasut årets parinngorsimassagaluarpugut. Ila. Nå. Oqaluttuassarpassuaqarpugut, kisianni eqqaarusutaara ataaseq. Kulturimik allannguilaarusulluta. Festikatalluta, imikatalluta, første G-mi. Aallartitsigatta Scary Night Tonight. Yes, woohoo! Kingullermik tusarpara suli Scary Night Tonight-ertartut. Oppiang. Unnuit ilaat fantalluta qeerleraattarnerit eqqartorpagut, qanoq assigiinngitsunik qeerleraattoqarsinnaanersoq atsersorlutigillu. Qaammaterpassuit ingerlapput, tusarparput unammisitsisoqalersoq filmeeqqanik Qapummi. Unnuaq ataaseq aalajangerpugut sananeerlutigu, 22-miunngitsorluunniit naammassivarput, killoratsigu killerisitaasoq qaangerujussuarlutigu. Nassiupparput, akuerinngilaat takuallaarpoq. Killoqqipparput. Killoqqissinnaajunnaaratsigu kisianni killerisitaasoq suli qaangeqqallutigu. Oqarfigaavut: Killoqqissappat ilissi killussavarsi. Uagut ajugaagummi aasiit. Ujarneq. Qujanaq illiuavit. Asavukkit. Yeah, brother. Ja, Ivaarmut qujanarujussuaq. Sure. Ujarneq, soorliaa taanna qeerleraaneq. Tassami meeraalluta aamma taanna atugaanikuunerma aamma. Uanga isumanni taamarsuaq qeerlaatinikuunngilanga, kisianni nalunngilakka. Aap. Suu. Tassa taanna qeerleraarnissaarsuaq eqqartorneranni tigusiffigaakka taanna Qapummi ajugaanersi. Filmiliassinni. Takusaqalaassuugut. Joo. Ana, hej. Siulleq. Maniitsormiuara. Inussiarnersumik qeerliineq sukkasuuniusariaqanngilaq. Naqerujussuartariaqanngilaq. Utsuisa usuata tungaanut kisimik qeerliineq. Aamma ana hej. Pooq, imaaliillugu ana. Usu issuillu tamarmik pooqqissaarlugit. Arnanut pooq atorniarunikku siuaniit. Taava angutit ilartik tunnganerani niuisa akornasigut taleq assak pulatillugu. Taava issuit usullu pooqerpaanni taava kivillugu tupatsillugu. Tassa. Ila imaanuna. Okay. Tassa oqarpunga unnuk manna aamma pequerfiusoq. Suu. Imaattoq. Qujavunga aamma angutinut kisimi arnanuunngitsut. Suu, tassani ilumut. Imaattoq, imaattoq. Ja. Ja. Iva uani eqqaavaa GU-rallarassi, Scary Night Tonight, ja, festikatallusi imaattortarnikuusoq. Aamma årets parinngorsimassagaluartusi aappaqarsimanngitsuugaluarussi. Uani assisi takulaassuagut taamanikkornissat. Ai! Takka. Men in Black, all right. Yeah, Men in Black. Aamma allami assut, tunuani. Tat, tat, tat. Tunuani qaartoornikuullunga. Ja. Tassa taanna uterfigilaarusuppara Fiistikkatallusi taanna Scary Night Tonight. Massakkut nalunngilara ukiorpassuit aalakoornartumik imigassanik, tassa soqutigisaqanngitsutit. Taanna ataatsimualaarneq aalakoornartortaqanngitsumik qanoq allaanerutigiva? Allaanerussaanngilaq tassami una immaqa allaanerussutigivaa taamaallaat soorlu inuit putummasorujussuaraanni taava angerlarluni. Så taanna nuannisarneq ilaa, nuannisarnertaa tassaniilluni. Ja. Taava eqqaamasaaruuffik imaluunniit pikkunaannerpaartaani pigaanni. Ja. Ingerlalluni taava aqaguani eqqartussavaat taanna. Ja. Uanga peqataaffigisara. Aap. Sinneruna eqqaamassanngilaa. Aap. Uanga immaqa taamanikkut imigassartortarallarama taava taanna tassani peqataasarlugu. Aap. Eqqaamanngeqataallugu. Massakkut qanoq ingammik taamatut? Iluarsuarpoq. Aamma taanna aallutiginnarusuppara tassa una imatut eqqarsarnikuugama normeertaama uanga imigassaq akuutinianngilara. Perorpat ajunngilaq. Imaakkaluarpoq taarnaatigalu. Asumatigut meerartaarutta ajunngilaq taava perorpata imissaagut. Okay. Kisianni taanna aamma allanngorama isumarput. Takusaqaratta imaannartumik, okay. Uanga sussa taamatut, sussa atunngiinnarlugu. Ja. Massakkut taanna inissisimaffiga qiviarukku. Ukiut sisamat, taavalu qaammat marluk tungaanut ingerlavoq massakkut imigassartornanga. Taava taamaannaq qiviarukku immaqa ilaa, uanga imatut inoorusunnerugunga taava imeqqinnerminngaanniit sussa imeqqillugu sapinngilara. Ja. Iluaq? Iluaq. Tassa taamatut. Taamatut. Tassa taamatut. Ja. Ja. Tassa filmiliornermut uteqqilaassuugut. Kingullertigut immaqa nunarsuaq tamakkerlugu ilisimaneqarlualerputit tassa aamma Borgenimik peqataagamik. Tassani suleqatiginikuusat Mikkel Bo Følsgaard uteriiserfigalugu inuulluaqqusissumik nassiussitsinniarsarigaluarakku. Taava kisianni imatut akivaanga naatsuararsuuvoq atualaassavara. Hej Kim Mernaq. Tak for din mail. Assersuut takulaariartigu. Ja, ja. Kiki illit Nivi Mikkel aajuna. Mikkel, suu. Ja. Hej Kim Mernaq, tak for din mail, og beklager langsomt svar, har haft meget om ørerne. Jeg når desværre ikke at lave en hilsen, men hils UJ mange gange fra mig. Kærlig hilsen, Mikkel. Dejligt. Kalaallisut nutsilaassavara. Haluu Kim Mernaq, qujanaq allakkavit. Ajuusaarpunga ulapinnikuunermut akisimannginnakkit siusinnerusukkut. Ulapingaarama Ujarnermut inuulluaqqusissummik sananngitsoorpunga kisianni inuulluaqquterujussuassuat. Dejligt. Yes. Tusind tak. Ja. Yes. Neriunniartut isiginnaartoq. Ila, suu, tassa taamatut oqaannaqaanga. Taava aamma massakkut ilitsersuisoq, Nuuk International Film Festivalimi pisortaq. Suleqatigilluarnikuusat, ja, Pipaluk K. Kreutzmann Jørgensen, ja, tusarfigilaassavarput. Inuulluaqqulaarusuppaatit. Dejligt. UJ Brown. Kapow. Ikku Ujarneq. Tusind tak for altid at give så meget til produktioner, vi har samarbejdet med. Vi lavede Anori sammen, vi har lavet Pioneer, vi har lavet Josef Dach produktion. Mange forskellige ting. Kisianni det fedeste er også, før vi kendte hinanden, der du bare lavede den første grønlandskproducerede spillefilm for 500 kroner og fik den i biografen. Det taamatut. Så nogle år senere, der viste Canada Imaginative Film, så viste vi den. Folk elskede dig. Det gør man, fordi du har så meget kærlighed at give. Altså, seeqqamavara aamma imaat Pioneerluta. Ej, jeg kan bare huske, ej, du, Kaj Ujarneq, bare dans, bare dans her, fordi jeg skal bare lige se, hvordan det er. Kisianni, illu, qiterul. Kisianni, det er sådan, du er. Du giver dig 110 %. Det skal du altid gøre. Det gør du altid. Og det er så dejligt. Det er fantastisk at arbejde med dig. Qujanarujussuaq, at du har givet så meget til så mange mennesker om ugen nu. Så håber, du får en dejlig aften. Takuss, UJ Brown. Det er UJ Brown, det, nej, det kan vi altid fortælle om. Det siger jeg nu, han. Ja, i lige måde, i lige måde, det stemmer. UJ Brown. UJ Brown. Yes. Taanna ima Uji Brown eqqaaleqattoraa ima James Brown uanga nuannaarutaarakku aamma. Aa. Siniffa Michael Jackson nuannaartoraa aamma James Brown. Okay, Michael Jackson nuannaartoraa taava. Ja. All right. All right. Taava taamanikkut New Yorkimi filmiliornikuulluta taava uanga unnuannarsuaq taanna filmklip isikkoqatarakku James Brown qitittoq erinarsortoq uanga torragingarakku ilaqattaarlunga. Pipasintukas eqeeriartuasunana. Tassa taanna Uji Brown eqqartornerani, Uji Brown assiutigivarput uani. Aha. Ja, ja, ja. Takussuat. Kukkua. Uji Brown. Wow. Yo, James! Soorlumi assigiikkujuttusi ila. Tassa aamma nalunngilarput qittarissoq taanna angut milliartuaarluni ila qitittartoq. Aa, ja. Ja. Ikkammi. Tassa meeraallutit aamma tassa taanna Michael Jackson nuannaartorisorujussuuat eqqaaneqallattaarpoq unnummut aamma putupaallatsikkatsigu takuatsigu qitittutit. Assiutigivatsigit Michael Jacksonitut. Ja, uu, assai. Uu. Aamma allami assiuteqarpugut taamaappajaajunga. Uu, allinerulaarsoq assa. Allaanngivit tassa taanna nakkalertutit. Suu. Oqarluartuarsinnaavoq tassa qitinnermik nuannarisaqartuuvutit. Taamaammat massakkut angut ilisarisimalluakkat Miki Fencker Thomsen scenemut qaaqqorusuppara. Aa. Ja. Ai. All right. Piareersarnerani imaattoq. Aperilaassuakkit, tassa taanna tupaallatsikkatsinni Glenni appippaa Billie Jean. Sooruna Michael Jackson qitittariaasaa taama nuannaartoritsigigitit? Immaqa torrannermut tassami naluara, nikerataartarnera immaqa taanna. Aa. Taannaasimassaaq. Kisianni aamma nipilersutaa torrakkami. Aa, aa. Suu. Ja, ja. Kisianni qitittarnera suu taannartaa immaqa soorlu tamaartarnera. Aa. Inissittarnera. All right. Suu. Tassa massakkut piumaguit qitissinnaavutit pissutigalugu Miki Michael Jacksonimik appilerpoq. Ja, takanna. She was more like a beauty queen from a movie scene. She don't mind, what do you mean? I am the one. I go and dance on the floor and around. She says I am the one. I go and dance on the floor and around. The women to Billie Jean as they cross the street. A heavy head turn with eyes that see him being the one. I go and dance on the floor and around. People always told me, be careful what you do. Don't go around breaking young girls' hearts. Yeah. Mama always told me, be careful who you love. Be careful what you do. 'Cause love become the truth. Oh, Billie Jean is not my love. Just a girl thinks I am the one, but the kid is not my son. She says I am the one, but the kid is not my son. Ow! For 40 days and the 40 nights, I was on the side. Who still shit in the man, her shins and plans. I go dance on the floor and around. So take my strong advice. Just remember to always think twice. Don't think, ow! She looked at me, showed a photo of a baby cry, eyes would like mine. And she would dance on the floor and around. People always told me, be careful what you do. Don't go around breaking young girls' hearts. And then she stood right by me, smell a sweet perfume. Billie Jean is not my love. Just a girl that thinks I am the one. But the kid is not my son. Since I am the one, Sofamut qaaqqulerpara. Tassami Miki issiaqataalaalerami taama aamma oqalaassunga Glenni. Assorsuaq tamatigoortugut kapelmesteritut Pele Møller Orpigannguaq. Michael Jackson, Olsen Kids, pattaatilaarallarsiuk Glenni. Juhu! Miki. Takummaani nuannersoq. Taama. Ilissi ukiorpassuit aamma isiginnaartitsisartutut suleqatigiittarpusi. Filmini isiginnaagassiani. Uani Ujarneq illit siullerpaarpaamik professionelimik isiginnaartitsinerup silarsuaanut isiginnaartitsinermi Miki suleqatigivat. Tassanilu takutipparsi Kaassassut. Suu. Silamiukkut suliaat. Taamaappoq. Taanna takusaqarfigilaassuarput qappusinnginnitsinni. Aap. Ii. Taamaassinnaagaluarpoq. Aamma. Nå. Ei. Uanga isiginnaartitsisunga. Ilaarusukkumi ilaassaanga. Ila. Ila. Ano. Yes. Ja. Tassa uani takuarput 2010-mi Ane Marie Ottosen peqatigalugu isiginnaartitsisusi. Ilissi taassagaanni isiginnaagassiani nalusuunerutaarnera, ukiumi ulloriaq, Qaqqat Alannguani suleqatigiinnikuuvusi. Miki, Ujarneq isiginnaartitsisartutut suleqatigalugu suut qanoq ippa suleqatigalugu? Tassa soorlu qanortoq assiliartalersuusoq. Yes Man-iugavit ila. Suu. Yes Man. Yes Man-iugatta. Yes Man-iugatta. Yes Man-iugatta. Yes, yes. Taamaakka, yes. Yes. Ja. Taava tassa soorlu qanorluunniit akunnattoorfeqanngivissoq. Tassami ila soorlu. Arlaannik. Ja. Arlaannik peqquneqaraangami Ujarneq taava tassa. Aamma. Ja. Illit soorlu taamatut. Imminut oqaluttuarinnissaa. Tassami. Aamma paarlaanneqartaratta ila. Aamma taamaattaaq qangama Kangerlussuarmiillunga Ujarneq. Ja, oqarami imaattoq nammineq aamma taamaatittarsimalluni taava tanngassimaaginnartarlunigooq. Suu, tassa taava uanga aamma tanngassimaaginnartarpunga ila. Ila, tassa imaattumi assersuunneqarluni. Ila. Kusanarnermut illumoortumik. Tassami assigiinnersi uaniluunniit aatsaannguaq takusinnaavat, ila, angeqatigiillusi timisi assigiillutik aalariaasisi assigiipput aamma pikkoreqatigiipput, tassami. Aap. Ilisimaneqarluarpusi, aamma suliassaqaannaavittarpusi. Suu, naa. Suliani nuannarigaa. Ja. Malunnartuaannarpoq. Ja, Pipa aamma oqarpoq ila 110 procentimik Ujarneq imminut tunniusimajuaannarputit, taannartaa nersualaagassaavoq. Ujarneq, ja, Ujarneq, angalaqatigiingaatsiartarnikuuvusi Mikilu. Miki, Ujarneq angalagaangami meeqqanut inuusuttunut saaffiginnittunut qanoq pissuseqartarpa? Soorlu tassa nalingisutut. Soorlu ullumi eqqarsaraluarama soorlu meeraqatigilertaramik kisianni ila tassami. Kisianni ila meeqqat inersimasut, meeqqat sianiittuunngillat aamma soorunami uagut aamma sianiittuunngillat. Tassami oqarluaannarluni nalingilertarpai, apeqqusinngivillugit ila akulerulluni. Taavalu piffissaqarfigilluarlugit, ilassaqarluartuaannarluni. Qanormaa filmilioqatigisimagaangama kikkut pinerpoq una tartittuusaarluni takuarama. Taama. Ujarneq tassa taanna ila uangattaaq angalaqatiginikuuakka taanna oqaatigilluinnarsinnaavara. Ilaatigut meeqqat eqqaamavara Tasiilamiilluta immaqa meeqqat 50 naapikkaat, malikkaatsit. Taavalu illit tamavimmik piffissaqarfigiuaannaritit. Tassani una suna pingaartittarpiuk? Aas tassami piffissaqarattami tassani aneeratta taamanikkut taava. Takorusukkakkimmi aamma inuit ilaatikkitut, tassami. Aputit orninngilakka inuit uku ornikkikka. Ja, ja. Taama. Ja. Ja. Tassa taamatut aamma tassami ila. Avitseqatigerusunnartarami aamma ila. Assut, avitseqatigerusunnartarnermi isumaqarpoq oqaasissavarput aamma nammineq oqaasissaq. Ila, taamatut, ja. Suu. Ja. Isiginnaartitsisartutut Ujarneq imaattoq eqqumaffigisassat, ila una nalunngilarput suliaq piareersarfiungaatsiartoq, suut eqqumaffigisassaappat taamatut isiginnaartitsinermisartut suliaqarnermi? Tassa piffissaq, uanga taanna soorpiaq, siullertaanna eqqarsarpara piffissaq. Taava tassami nammineq una suliassaq nammineq pulaffigalugu una suliassaq sunaana. Tassa taanna apeqqut siulleq sunaana. Taava sussava. Aap. Immaqa susoqarniarpa soorunami erseqqaarpoq allakkamik immaqa oqaluttuaq sunaanerpoq, oqaluttuaannagarpoq. Kisianni tassa taanna immaqa kinaava taanna sutortarpa. Soorlu immaqa arlaat, soorlu assersuutigalugu ataasiarlugu uanga piffeqarnikuuvunga ataatsimik pissusimik, arriitsuararsuarmik suna tamaat ingerlallugu. Soorlu imileruma immiartorfik arriitsuararsuarmik aallugu. Aap. Nalinginnaasumik sukkusumik tigussagaluarukkummi taqanuissaanga. Aap. Taava tamakkua. Allaganaq slow motionerlugu inuttaa qimerloorlugu unaanakkani. Tassani immaqa imminut qiviarneq. Immaqa taanna pingaarutit aamma ilarisinnaassavaat. Assigiinngitsorpassuupput. Ja. Kisianni tassa taanna pimoorullugu upperalugu. Aap. Miki, taamatut isiginnaartitseqatigiilluni, suleqatigiilluni suut pingaaruteqarpat soorlu ilissi? Tassa taanna ammasuunik soorlu malunnartarpoq sulilluni, imminut killilersorani. Soorunalimi ila imaanngitsoq suna tamaavia akuerissagipput kisianni qanoruna, alapernaattuuneq, ila taamaaqateqaraanni. Suu. Suu, aamma taanna eqqarsaatigalugu soorlu ila, sooruna Ujarneq imaaliortoq. Taamatut eqqarsarnani. Soorunami peqartarpoq, pissutigalugu ila suleqateqaratta assigiinngitsut. Taava taanna oqaatigisara soorlu uanga taanna ila, immaqa taanna pulaneq arlaannik sunaanerput unaana kina, ila oqaluttoqarsinnaavoq soorlu immaqa ilitsersuutikkuut taamatuunngitsoq imannak. Imaanna taava allat isumaat aamma takkussapput. Tassa taanna, suu, imminut tusarnaarneq, immaqa uparuartortip peerlugu assut, uparuartorteqarpallaarnani taamatut. Ja. Suu, aamma isiginnaagassiaq suliarinngitsigu isiginnaagassiaq allanneqarnikuuvoq, suliarineqarnikuuvoq, eqqarsaatigeqqissaarneqarnikuuvoq, aamma taanna tatigisariaqarparput tassungalu tunniulluta ila. Suu. Tassa suna tamarmi. Kisianni tassa taanna aamma kisimi tunniusimalluinnarnermi anguneqarsinnaavoq. Tassa taanna. Ja, ilissi taamaammat. Suu, taamaammat allarpassuit eqqarsaatigivallaarnagit qanunerpoq taanna oqaatigiuminaalaarami kisianni taanna pigaanni sisusarami. Qanuuneq. Soorlu assersuutigalugu oqaatigipallaaginnarlugu imaattoq. Anneruma, imaluunniit arlaatigut imaattoruma, eqqarsaatigigukku annertunga. Uffa eqqarsaatigissaallugu sunaana aporiga. Aap. Ila. Una aporfiga annerfiga. Ilumoortumik aportuugama sumuuna aportuugama marsissagaluarpara. Imatuunngitsoq eqqarsarlunga. Qanortoorni nillialanga. Naa! Imaluunniit naa! Ila, tassa. Taanna. Aap. Ilumoorpalaarnissaq. Aap. Okay, kammakkut. Aap. Pisassarpassuaqarpugut, sivikinaarparput, kisianni ingerlaqqittariaqaratta. Miki, qujanarujussuaq maani issiaqataalaarsinnaagavit. Ilissilu ujarneq. Aappannguara. Qujanaq. Okay. Unnuk qanoq ippit? Ingasak, immaqa tigulaariffigisasi allarpassuillu misissoqqissaarluarnerassigit assaa. Ingasak. Suli ununaanngilaq. Arra. Aperilaassuakkit, qassinik arnaatikoqarpit? Massakkut arnaatikuunngitsoq. Arnaatit. Maali. Soorunalimi qaqqunikuuarput. Maali massakkut maanga sofamut qaqqorusuppara. Kiaguleralua. Yay! Ja, Maali. Annguaruna. Maali illit tassa oqarfigeqqaarnikuugakkit immaqa qaammat qaangiuppoq aamma Ujarneq maanga qaqqorusullugu. Ja. Ukiut sisamat aappariippusi. Ujarnermut unnummut tunngasorpassuarnik takullutalu tusarpugut. Arlaannik takunngitsuugaqarpugut. Immaqa tusanngitsuugaqarpugut. Ja, tassa ila isiginnaartitsisartuugami. Taava uagutsinni sungiusarujoortarpoq. Immaqa Okay. qulliit qamereersut, innareertugut. Taava taamaalluni una sungiusarami uanga isiginnaaruttorlunga. Aa. Taava tassanngaanniit tusaasaqalerama. Taamaasiorsuarlunga. Hold da op. Taava qiviarlunga, igguutigaa sulerivit? Sunaaffa tusaanngikkaanga. Høretelefoneqanngikkuni puusit suup eqqaamanngilaarsorpiaq atornerai. Aalarsuataarluni, pattattarluni, imaasoqqittarluni, ulikartarlunilu. Tassa videotigaarput. Aap. Takulaartigu taanna. Aa, suu. Ja, yes. Imaattoq. Yes, yes. Taava aajuna. Aap, oqalorujoorsinnaavugut tassa, sorujoor. Nutseqqammerluta. Suu, tassa tuapannguani. Sequnngerpoq. Taava. Eqqaamanngilara Homo sapieniunngikkuni sunimma pineq isiginnaagassaq. Soortorpassuataartoq. Naa, naa, taava. Taava, uani eqqaamanngilara ulikassanersoq. Isiginnaartitsisartumik angutaateqassagaanni. Uunga tiguartinniarutta. Avialeriallarakku. Ja, ja, aappi. Juu, piareersarama. Immaqa misissueriartunga tassani. Initaaqqammerluta. Aa, una qanormaa tipitaan. Ja, suu. Tassa teknikki assigiinngitsunik atorpakka isigalugu immaqa tissinalaarsinnaavoq tamakkuni. Uannutuni aamma. Taava uannalullugu. Taava anersaartorsuartarluni. Taava sukassimagami. Naa. Naa. Taava. Naa. Yes. Yes. Suu, ilumoortumik. Naluara tassani, eqqarsaatimiippunga tassani. Nalunngilara kisianni imaluunniit takullugu eqqumi. Tassami una nalusarneq filmiliaritittutit. Suu. Sunaaffa taamaattarpugut tassa. Tassa. Isiginnaartitsisartumik aappaqarniaraanni. Suu, tamakkua soorlu suu. Nalinginnanngortartut. Suu. Tassani una qimalaarutsigu ilissi tassa aappariippusi, Ujarneq aappariinnermi illit suut pingaartippigit? Tassa imminut Soorlu upperaluni imminut ataqqilluni. Taamatut inooqatigiinnissaq. Imminut killilersorani, imminut akueraluni, immitsinnut akueraluta. Ja. Taanna. Maali, ilinnummi. Uannut tassami siullermik naapeqqaaratta uanga imertarpunga. Taava imerneq ajortoq naapippara. Taava uannut aamma qanoq maligassiuilluni ujarneq. Taava uanga aamma imissaarlunga taamaasillunga. Taava taamaasillunga aamma allarpassuit aamma qanoq maligassiueqatigiilluta aamma imertarunnaartorpassuullutik ikinngutigut amerlasuut. Taava kisianni tassa taanna aappariinnermi soorunami angalasorujussuusarpoq. Taanna aamma aallaqqaammut sungiussassaavoq. Ja. Isiginnaartitsisartoq angalasartoq. Taanna aamma tassa sungiussassaanikuuvoq. Kisianni allaat ajorami, qanoq, ja, sungiukkiartornarpoq. Kisianni una aamma eqqaarusuppara. Ja. Naapeqqammerluta aperigami: Igguutigaa, sumi takoqqaaqqaarpiarpinga? Taava eqqarsaarlunga: Aa, fjernsynikkut. Taava ilumoorlunga. Meeraallunga fjernsynikkut takoqqaarnikuullugu isiginnaartitsisartoq. Taava imaallunga: Illimmi? Taava sunaaffa filmilioqatigiilluta anorimi uanga stewardessiusaarlunga. Nå. Tassani. Ja. Suu. Tassa Pipaluk Kortsmand Jørgensen filmiliaq anori tassa taamanikkut uanga takoqqaarpakkit. Taamanersuarli inequgilerpiuk taava? Taamanikkut uanga meeraagilaarakku juullimi imaalaarlunga naava. Kusanarpoq suu, kisianni soorlu. Ja, qanoq nikingatigigassi? Ukiut 10. Suu. Okay, Ujarneq unnuk pikkoriffeqarpassuaq tusareerpagut. Ila, kisianni inuinnaagatta aamma arlaannik pikkoriffeqarnerusinnaasarpugut. Illit suut pikkoriffiginerusinnaavigit? Inuusaliorneq. Inuusaliorneq. Suu. Okay. Taavalu immaqa kaagiliorneq. Suliorneq? Kaagiliorneq. Unami inuttut, soorlu nammineq imminut arlaannik, taakkua saniatigut, Suu, atagu. Immaqa imminut immaqa piffissalerneq. Okay, qanoq? Immaqa tassami. Imminut piffissamik tunniugama ilannut aamma piffissaqarnerulissaaq. Taanna. Ja. Taavalu immaqa aamma naameersinnaaneq. Ja. Naameersinnaaneq aamma taanna pingaaruteqarsuarpoq. Ja. Ila imminut aasinnaavunga naameerneq ilikkarsimanngikkukku aamma misiginikuuarami aamma. Taamaammat naameerneq taanna pingaartippara ilikkarluarnerunissaa. Pingaaruteqarpoq ila. Suu. Immitsinnut paarissagaanni. Naameerneq aamma ajunngitsuuvoq. Killiliineq. Ja. Killiliineq, suu. Una aamma eqqaamavara inuusaliorlutit aallartileruttoravit, inuusat arlallit assigiinngitsut sanasussaallugit. Qaatittarlutit, uanga aallaqqaammut akueriinnarpara utaqqisarlunga tassaniillunga tassa kisianni taava qaatittalermat sivitsorluni taanna aatsaat kingusinneq takkuppoq, okay, immaqa peqqinnanngilaq qaatilluni. Assut sukataartorujorujussuuvutit aamma suliannut tunniussinerit taanna takutitsilluarusunnerit allaat tassuuna malunnartarpoq. Imminut qaatitsittuinnanngortarlutit. Kisianni tassa suliatit takutikkusulluarlugit taamaasiortarputit. Aamma pikkoreqaatit. Nå. Ja. Inequnnat. Ima ilissi siunissami arlaannik pilersaaruteqarpisi? Taakku, taakku suut. Tassami uanga inuusaliortarpunga kisianni aamma imaattoq. Inuusaliorsinnaavunga assigiinngitsutigut. Kisianni aamma inuliorsinnaavunga aamma sapinngilara. Pissangara. Suu. Ukorsiinnguit unnuk naanialerpoq. Ja. Unnuk nuanneq. Assut. Qanoq misigisimaviuk Ujarneq? Attortinnaaq. Immaqa ilumoortumik sulilluarsimavusi tamassi KNR-imi sulisut tamarmik massakkut uani aamma peqataasut Moortakkut tamarmik qamaneeqatigigaminga aamma. Tamaat kusanaq suliaq una assut nersualaarussinnaavassi aamma uanga pulaartaarnikuullunga KNR-ini allanik assigiinngitsunik una allaanerussuarpoq. Tassa taakku ila takoreernikuusagut takoqqittariaqannginnatsigu unnummut allatut. Aamma illit inuttut ilisaritikkusullutit tassa. Taamatut ilinnut unnuliorpugut qujanarujussuarlu. Akuersigavit. Uangaana qujasunga, qujanarujussuaq. Ja, suu. Tuppallernaqaaq aamma taamatut pineqarluni. Assut. Qujanaq. Nukissinni tunisivoq. Qujanarmi. Aamma ilissi aamma pikkoreqaasi. Suliaq kusanaq. Assut, ja, assut, suu. Ja. Kimmernersaataallaa. Ai, ai, imertortassaas. Okay. Ujarneq piginnaasarparparpassuutit takoreerpagut. Kisianni aamma tamaasaluunniit taajunngilakka unnumut. Kisianni guitarertarputit aamma. Maali, erinnamik appilerpusi marluullusi. Oqaluttuarilaarsinnaaviuk suna atussanerlugu? Sungiusallattaanikuuarput, anaanappit taanna, Aamma aappia Svenninguup. Svenninguup. Taalliaa. 1940-mi. Ja. 20 ukioqarluni taalliaa erinniaa. Aap. Aap, taava imaallunga tuppallerit imaluunniit asanninnilikkersaarutaavoq. Suu. Qanorpiaq ateqarnerpoq kisianni taas angaaqqiippit. Suu. Taalliaa. Anaanagalu eqqaanikuuarput, atsiaana allanikuulaarpara kisianni tassani eqqaamalluanngilara kisianni. Anaana. Anaana. Ja. Anaana. Imatut tassa taanna ila erinnat tulluarsarniarsarisarpagut aamma, taamaammat Maali aperigakku arlaannik imaattoq appikkusunnginnersusi Maali taanna taagami. Taamaammat maannakkut qinnuigissavassi scenemukaqqullusi. Scene pingaarsi. Ii, Ujarneq. Maali takanna. Ja. Okay, piareersarneranni. Tassa unnuk naanialerpoq. Qujanarujorujussuaq isiginnaaqataagassi. SMS-ertunilu eqquisut pilluaqqoorsorpunga tassa Paninnguaq P. Skade ukkusissat 15.000 kroner nakkavit pilluarit. Aamma Preben Møller Qaqortuminngaanniit aamma illit 15.000 kroner nakkavit pilluarit. Ilissilu SMS-ertut susaartut qujanarujussuaq 2 kroner ajunngitsuliornermik ingerlateqqikkassiuk. Tallimanngorpat isiginnaaqataaqqinniarisi, tassani ila kinamita pulaartorissavarput. Maannakkut unnuk naggaserlugu Maali aamma Ujarneq appissapput, takanna. Tuppallerit asaasara ungagingaagara. Aliasuutiginagu qimakkumaaratta. Asaajuarpagit qinnuttuassavakkit. Nalunngilarami suna artorsaatigigit. Asanninneq piviusoq kittoorassanngilaq. Pisuugunimi uummammit aseerussanngilaq. Neriuinnarit takoqqilissagutta. Aliasuutivut puiugaajumaarmata. Nipeqarsimanngikkaluartoq. Neriuinnarit takoqqilissagutta. Aliasuutivut puiugaajumaarmata. Ai, nipeqanngitsuulaarsimassaq. Satorqallappoq. Qujan. Qujanaq. Qujanarujussuaq.